Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare solo di te. No nii, oleme siin Tallinna lennujaamas ja hakkame varsti liikuma Itaaliasse. Just nii, me saime väga hea magus pakkumise. Üks ots 26 eurot Itaaliasse, tagasi ka 26 eurot siia Eestisse. Nii et võtsime selle vastu, mõtlesime suva, praegu vaba aeg, lähme naudima. Nii et kokku umbes edasi tagasi lennupiletid 52 eurot. Meie hakkame kohe lendu tõusma ja varsti juba näete meid teisel riigis. Kui vana palju järjekorda siin on, me oleme targad, meil ei ole mingi pagasi kaalumist. Siin mõned vennad viivad enda terve elamise ära. Aga kas me ei peagi nagu letis käima ja pileti võtma? Jah, ma pole väga reisil käinud. Aga meil ei ole pagas, tõmbi, meil on ainult käsipagas. Käsipagas, kõik meestel on 3D-särki, 3 paari alukaid ja 3 paari sokka. Ma mäletan, et ma läksin sinna letti, sain selle nagu printisid selle pileti. Aga mängi pagasi pärast, suure võti pärast. Sa oled ainult USA-s käinud juba? Jah. See käsi pagasigi reisida. Okei. No sellel või on üldse, see on sudurpõis. See võetakse kohe seal maha. Ma ei tea, mis ta riskis selle. Mul ei ole teist kottina. Minul on. Aga siis lähme sinna. Teeme asja ära. Nagu ta oli? Normaalne noh. Võeti mõned asjad kinni. Kontrolliti, küsiti, mis on, aga muidu oli okei. Nii. Minult läheb ära Old Spice Deodorant. Aga oleks peab lugema enne minu enda viga. Hambapasta jäti alles ja väiksem deodorant. Suurepärane. Nii, pubi legend. Ja operaator ütles nagu professionaalne reisija juba teab, et hea õnne õlu oma juu enne lendamist. Ja kui nüüd aus olla ka vaatajatega, siis mina olen elus lendanud 2 korda lennukiga. Üks kord Tšehhis sealt siis tagasi. Ega mulle kõrgused väga ei meeldi, ka lennukiga lendamis väga ei meeldi. Et ma arvan, et minul on see sellise närvide rahustamiseks natuke. Ranno tuli nüüd tagasi, mees võtsus ära aine. Jep. Tema on meil see kaine reisisaatja. Nagu oleks. Aga jah, minul on pigem närvide rahustamiseks praegu. Aga nagu operaator ütles, hea õnne õlu. Inglismaa, Singapur, Saksamaa. No. Kama sulle lendamine ei meeldi? Mul lendamine väga ei meeldi, jah. Aga sinu kõige pikem lendamisots on, mis olnud siis? Mitu tundi? Ma arvan, mingi 11 tundi. Täna on jah päris hull. Üks kord oli mul üks, noh, ütleme, et väga ülekaaluline vend, kellel oli mingid need uneprobleemid. Ja siis ta kohegi nagu vajus mu peale, vaata. 11 tundi oli see lendamine? Jah. See nagu the amount of patience I had to have. Nagu. Sa ei saa midagi teha, noh, lihtsalt kannata. Pigem oli lihtsalt, noh. Tundsin kaasa tallena. Nojah, lennutundi kogunud sul on igades, ma kogun ka täna 3 juurde, nii et hakkan vaikselt. Ma ei ole nii ammu saanud käia. Ammu pole saanud, no jah, korona oli, muidugi. Aga davai, paneme asja käima, et saada lennukiga siis surma kõrgusel lennat. Surma kõrgus? Mul lihtsalt ei meeldi, kui ma näen, et lennuk tõuseb hästi ruttuna kõhku. Nagu see, mul ei jõua aju ära protsessida, et järsku oled mingi metalli sellega, nagu nii kõrgel, eriti kui siit vaadates, kui tõusevad. See on nagu Oled. Kiirus on nii suur. Nagu see õhku taus. Minul ei jõua aju kohale, siis ma esimene kord vaatasin, et kus mu kott üldse kadub. Siin. Ja lennuk on suur ja roosa. Roosad kaas. See ju tähendab head, ei tähenda. Oi, oi. Meil on katuse vari ka olemas. See ei tundu kohe. Siin on ikka hoolitsed. Näge, mis Tallinn. Selle tulevast plaan. No see kassibki ära mingi mood, 2 mootorit ja mingi metalliunit. Järsku oled üleval. Midagi teha ei saa, jalad ei ole maapinna. Ma pean ikka Itaalia maad suudlema. Mida tegema? Itaalia maad suudlema pärast.
Meil on üks reisiseil kadunud, rannat pole. Ma arvan, et ranna oleks ära tuli sellega. Või ei Eestisse või? Ranna ei Eestisse. Rannat pole reaalselt. Kiima on suht sarnane nagu Eestis. Aga jah, aga nii mõnusam, jahedam on siin natuke nagu tuul praegu. Aga näe, kaugustas juba on näha ikka mäges. Siin on künka, künka nagu Eestis, ütle mäestikud mäed. Ütama ka peal. Vaatame äri asjad üle, meil läks video YouTube üles, kuna ta on ikka silma peal hoida, mis üldse toimub. Me ei ole Itaalias, teie vaatate praegu Tõrva videot. Nii käib elu. Kas leiame üles? Aga teine buss ootas ära, nüüd sama. Päriselt. Jäigi lennuki peal, vetsu kinni. Seal on. Juba üld. Ootame ära, vaatame, mis võtta. Ma arvan, et see ei tetsu. No. Jumala, me oleks, meid oli 8 tükki ainult peal, ta olite nagu mingi kilud karbis. Meil oli nagu vip-bus tellitud otse. Sa läksid sinna taha istuma? Läksid taha istuma, see oli nii palju ruumi, see oli mõnus olla. Sa olid ees, ma ei hakkanud üles äratama. Nagu ma oleks maganud. Kuradi, ma ei tea, no. Magada ei saanud. Istmed olid 90 kraadi sellised. Ma ei tea, miks ehitatakse selliseid istmeid. Saame lihtsalt minna vabadus. Kui oleks ajas tagasi, maskid pea selline. Jah. Ei liigu enam tulevik. Eesti on lihtsalt nii advanced. Liigu maailm. Et kui tuleki nagu välismaale reisides, saad aru, vaata kui jääda kõttin praegu Eestis panna. Eestis on praegu väga mõnus. Eestis on hea elu, no. Puhka Eestis, no. Huvitav, et ühtegi kontrolli meil ei tehtud praegu. See on küll huvitav. No Eesti on vist nii valge riik nagu üldiselt. Eesti on jah valge. Valged ja Eesti valge. Miinus ühele peab minema. Ühele? Siis alla. Alla peab mõtti, jah. Sentraale. Piano. Super. Super vastuvõtta, et sellised tegelikult... Sellised töölised kuhugi suurde kohta võtta on ülimõistlik. Tulid kohe vaatsed, et mingi eksin natuke, kuidas pilet osta, kuidas läbi augustada, aktiivseks teha, mis platformi lähete, et ja väga efektiivne ja kiire. Saime nüüd kõige kiirema rongi peale, et ööbimiskoht minna. See jätis üli ja mulli, et nagu pinna tõidki valmis vestida kohe. Väga super. Hull labürilt on. Siin on pinna, aah, siis on samas. Ja see on samas. Ei, siis ei ole ju kiiret, siis ta 10 minuti pärast tuleb. Ja jäämegi siia istuma. Jah, ma püsti küll enam ei saa. Peigud tagant ei tule. Oli ju number 4. Jah, küll. Ma mõtlesin, et lihtsalt vara on siin vaata. Aga noh, eks ta ootab juba. Jah. Siin nagu rohkem. Siin ei saa muud tulla praegu küll. Oli number 4. 1 hour later. Olemegi kohal, noh, järsku. Ma ei pealt tähele. Kõik oli nii metsane. Inimesi on nii palju, noh. Enne tundus tegelikult, et vähe, et meie rongi peal oli vähe inimesi, siis mööda sõites ka väljas väga inimesi näinud. Aga no siia kesklinna tulid, no väga palju mis teis, sõdurid on ka kohal. Automaat on häi, nui, ma vaasin niimoodi, et mingi famas või midagi oli käes. See on ikka iiglaslik. See lehtitas ikka meile. See on iiglaslik koht. Aga tundus enne vaad, üli rahuli. Mis ma rääksin just, et rongis on üldse inimesi väljas ka vaata väga inimesi näinud ja siis on kõik siia koondunud. Ta on aru saadud aga. Jõhker, vaata sinna ka. Ma ei tea, mitte. Silmapiirini ulatub see, noh. Silmapiirini. Jaa, väga äge vaata. See on sama suur kui Tõrva linn. Tõrva linn. Äge lihtsalt, kui me oleme Eestis seda praegu avastame Eestimad seeriat teinud. Ja siis need ruutmeetrid lähevad siia linna sisse mitmekordselt. Kus sa Eestis leiad midagi sellist? Ei leia. Tõrvas leiad. Äkki Paides on, ma pole käinud. Võib-olla on, aga ei ole käinud.
No ühe kaadri pidi ära kustutama. Nii jah, juba rääkisime sõduritest, aga no aru saada. Siin terrorismi vastu ja kõik üks turva. No siin käib ju rulata. Tony Hawk. Siin ei saa aru, kui suur see tegelikult on. Väga võimus. Mopeedi peale ülikonnas. Ma ei teanudki, et Itaalias nii palju neid on. Aga mugav oli. Oli näha küll, kui palju mugav. Vaata nüüd auto, et on mingi kolm kohta ära. Nii raske. Aru saada. See ilm ja kliima on ka jumala. Ja praegu meid tervitus väga mõnus kliima. See veidi tuul palav ei ole. Ikkagi soojem kui Eestis ütles. Soojem kui Eestis, aga see tuul praegu täpselt jahutab natuke. Ei ole siin higist, ei ole higist niiskus praegu. Palju inimesi rohkem prügi, jah? Jah, ei. See jääb peidi silme, et ikka prügi tegelikult jätkub. Aga noh, vaadates palju inimesi siin liigub, siis täiesti... Oleme siit. Aru saada võib. Siit, et... Asame lihtsalt. No nii, soovikas üht ratast. Vist ei tööta, vist ei tööta. Nagu Tartu rattaringlus toodud siin, Milano rattaringlus, jah. Bike me. Aga tegelikult mõnes mõttes vaatad, et Tartus on enamasti tühjad sellised asjad, et siin vist ta nii populaarne pole. Mul jätis esma mulje ka vaadates, kuidas ratturid ja mopeedid ja asjad sõidavad, kas ma siia peale täna küll ironiks vabatahtlikult. Pigem ei viitsu ja selleks siit. Kõik sõidavad auto teed välja. Kes see mees, jah? Auto tee peal, telo käes. Ma vaatad, mingi naine peab seal telo käes, siis ma ei tea, mis olukord siin Itaalias nende siltid või nendega. Pooled on maas, lindid on siin maas. Tahetud kinni panna midagi. Millas see park on kinni, mingi vana inimene istub seal rahulikult pingi peal, naudib elu. Väga kaootiline. Samas ei ole nagu sellist tunnet, et oled välismaa. Aga huvitav on küll. Mõnus on küll, selles õhkond on kuidagi mõnus. Selles ei vaidu osta. Teistmoodi. Teistmoodi. Harjub ära. Nii, jõudsime Rüütli tänavale. Peo tänav siin Itaalias, Milanos. Noored, joovad, suitsetavad, naudivad. Keegi sööb ka seal muidugi. Ja nii on, aga elu käib. Barcelona edasi. See on meil väike osa. Tram sõidab kõrvalt mööda seal. See on meil väike. Üli lähedalt. No vaata. Vaata neid. Imelik. Tram võtab peale. Võttis pani käe ja võttis peale. Me oleme kohe enda õõbimis kohti jõudas, nii et varsti. Neli või kolm, jah? Nei. Noh. Kohal. Mitte ruutmetrit siin? Kui siia mahub 5 persooni ja 400 kilo. Noh, lepo. Mahub või? Mahub. Täiesti äge. Üks suur ameeriklane mahub tõesti. No ameeriklased siia küll ei mahub. Tobi võib ka teha, kui ma aru saan. Jah. Kuuliti eesti. Jeta to fumare. Aitab ma asja. Nii palavestaks. Kahetärni hotell. Võtsime sellise odava versiooni, mis me ikka kulutame. Küll teised asjad siin kuluvad. Aga mis üllatuseks minu jaoks on, et meil on rõdu minu arust sellise hinna eest. Mis asja see naerad? Minu arust siin on igal pool rõdu. No jah, aga ikkagi. Hotelli ruum rõduga ja praegu tuul keeb mõnust läbi. Mina olen rahul. Jah, Mark Rõhtul on normaal. Õhtul siin. Siia tume laua, 2-3 tooli. Paneme Eesti õlled lauale ja sõime musta leiba. Nii, siis juba kui oleme siin, näitame ruumi ära. Nagu näha, ruumi on väga palju. Kolm voodit. Anna vagab keskel. Kui ta voodi on? Päris kõva. Pikkus mõttes on ka hea. Ei, noh, ta ikka ei ole ilusti. Nii, mehed muretsid konditsioneeri pole. Selle jaoks on puhur. Telekas, kus pulliga. On rohkem vaja. Siia saame riputada mingi üleriide tõine. Pole midagi jäetud. Nagi oli. Ja... Tussiruum, pesuruum. No nii. Kõik olemas, see on vanna olnud. Isemastele või meestele? See kunagi töötas, tegelikult vaata see jäädu sees. Jäädu sees, jah. Ma mõtlesin juba, et saame vastu näppe panna. Aga noh, kõik on olemas, see on vajalik ühesõnaga. Ma maski ei lõsmud kõige. Mul on. Oi. Ei ole. Ja söögi kohta seda ei olnud. Ja väljas ei ole vaja. Mul taskus on. Näita vaja ei ole. Ma panen selle. Käe. Ma panen üldse. Selline koht, kus sisse ei saa istuda. Selline koht, et ei lähe sisse ja sööd seda.
kullerid kaasa, aga mis näitabki, noh, mina ei tea, mis kullerid, Eestis on Bolti kullerid, siin on, mina ei tea, Kiovo ja Uber Eats ja värgid särgid. Ja selle ajal, kui me tellisime, olin ma mingi 6 vend ära käinud. Järjet on populaare koht, nagu hea autoaita koht. Noh, järjet oli nagu hea valik, ei tahnud päris sest turistikat võtta. Hmm. Ma ütlen niimoodi, et mina valisin pizza fritta ja mida ütles see kokamess seal. No good. aga ma tellisin ära juba. Ma ei tea, miks enda pizza kohta nii ütles. Eks vaata, mis saab. Okei, good. Solo pizza. Nii, operaator sai semuks siin pitsameestega ja selgus, et teevad umbes 200-300 pitsat päevas. Ja ütleme, et keskmine pitsa enda on 6-7 eurot, et siis päevas 1800-2000 eurot pitsade pealt. Aga no muidugi kulud, rent, tooraine, aga muidu tundub päris tulus äri, sellepärast, et jällegi uued pitsatid valmis. Siin 3 kaupa tehakse, aga siin 1 kaupa tehta, siin ikkagi mass tuleb. 200. Kuni 300. 200. Allora tu puoi venire qua. Allora, non parlo io, io dico per il lavoro. Per te, e tu ci vengono qua. Pizza. That's a good eat. Super. Thank you. Bye. Bye. Good night. Thank you. Bye. Wow. Bye. Bye. Oi, no. Kus on vana, mis meile tehti sinne? Minu omand, jah? Näite. No, kas ma üritan avada? Kutsa ka lahti! Ma sain. No. Aba! See on siis Napoli või? Pizza fritta või? Niimoodi proovitakse uusi asja. See küll ei näe nagu pizza sul välja. Mina hulljulge mees võtan kohe midagi muud. On täitsa kuumil. Aga mees ütles no good. Väga midagi ei tunda, aga hästi õhuline kuidagi. Noh. See mees naudib. Napoli pizza. No sellist maitset oli mina varem saanud kuskilt. Ja sai on kohe selline teissugune mõnus. Aga see juba margarita kaste, mis ta on tomat kaste siis. Sa tunned, et see on värt. Õige asi ikka. Ma tunned, et see on värske. No see mees ei ole varem pitsat nii ruttu söönud, seda kohe ja kunagi pole näinud. Aiga. Ma ei ole nii palju pitsat. Üli, jah. Ja mis siin sees on? Põhimõtteliselt see, mis teil kõik pitsa peal on mul sisse pannud. Aga veel mugavam süüa. Kokkupakki pitsa. Aga mis see on, et see sai hästi õhuliseks tehtud. Näe täpselt sama, mis teil saab pitsa peal tegelikult on kala ja kasvab. No väga hea. Kõtsab üli täis. Mul juba on täis ja mul on minna. No, ja see on mu päeva esimeses. Aitame. Ma olen täitsa prügi kästi. Jah, täitsa prügi kästi. Päris raske ei leida siin. Ja pidis. No ma ei tea. Et jah, tulime sealt sõgikohast ja siis ikka andis kõndida siit. 200 meetrit andis kõndida ja leidsime esimeses prügi kästi. Aga kui jalgad tulevad, ta mõtki ühe õnne lihtsalt. Või mis? Jah, ikka võtud. Jumal eest. Noh, hea tund. Hea tund. Vaatajatele kontekstis oleme Iiri pubis nimega The Cheers oli äkki, mis ta oli jah. Ja see oli selline kindla peale minek, et siin on vähemalt jalka ekraanil. Vaatame Rootsi-Ukraina mängu, Rootsi just oli 1-1. Teeme mõned õlled, naudime õhtus. Täna on selline liigi pikk reisipäevand, Rano läheb teilt kendal kohe midagi. Ja ka täna väga pikad midagi oledi. Võibolla käin marketis läbi, võtame veel süüa midagi. Ja homme hommikul juba vaikselt näeb võibolla. Aga no, eks näis, mis õhtu toob. Tere hommikus. Mis toimub? Ma ei tea. Sa ei tea? Uues kohas oleme nagu. Hispaaniasse jõime ennast teile. Mis arvad, sa oled reisil nii sama, et sa ilma kaamerata käid kuskil? Ah? Sa oled Siiro staadionile. Ma arvatab üles, jah? See on nagu mingi jõehoobu sünnitakse.